Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, kali ini kita akan belajar menggunting. Kalau kita menggunting, kita harus sediakan apa ya? Yang pertama adalah kalian harus menyediakan alat gunting. Ini adalah alat gunting. Ingat ya, cara menggunakan alat gunting ini seperti ini. Tangan kalian masuk, kemudian silakan direntangkan seperti ini. Nah, ingat, alat gunting ini adalah alat yang berbahaya. Jadi, kalian tidak boleh bermain-main dengan alat gunting. Oke? Dan juga kalau sudah selesai alat guntingnya silakan langsung disimpan. Setelah itu kita harus sediakan lem. Lem ini gunanya untuk apa? Untuk menempel hasil gunting yang sudah kamu gunting, hasil gambar yang sudah kamu gunting. Dan selanjutnya yaitu kita akan menggunting apa? Menggunting gambar pesawat terbang. Ingat, sebelum digunting, silakan kamu beri warna terlebih dahulu. Pesawatnya diwarnai yang rapi, yang bagus. Oke? Kalau sudah selesai, kamu kemudian bisa fokus menggunting. Coba perhatikan di gambar pesawat ini. Nah, kalau kamu amati di pesawat ini itu ada garis putus-putus. Nah, garis putus-putus itu fungsinya untuk apa ya? Itu fungsinya adalah untuk menggunting. Silakan kamu menggunting mengikuti garis putus-putus ini dulu ya. Harus pelan-pelan dan harus hati-hati. Agar apa? Agar pesawatnya tidak robek dan digunting dengan rapi ya. Kalau sudah selesai menggunting semuanya, nanti anak-anak bisa ditempelkan di kertas HVS. Lihat, punya Bu Heni, pesawatnya sudah digunting dan diwarnai. Selanjutnya adalah akan Bu Heni tempel di buku tempel. Karena buku tempel yang kemarin dikumpulkan, jadi dikumpulkan, ditempel di kertas HVS. Lihat, ini tempel ya. Nah, kalau sudah seperti ini, silakan diberi nama. Nama kamu siapa? Oke, bisa anak-anak? Bisa ya. Selamat mengerjakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.